Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat menghadirkan diri dalam majelis ilmu pada pagi ini, yaitu bahagian kedua terakhir dari juz yang keempat di bawah tajuk pergaulan dengan isteri dan hukum hakam yang berkaitan dengannya. Lihat muka surat 255. Sekali lagi, insya-Allah bulan depan kita akan tamatkan. Kitab tafsir Al-Furqan juz yang keempat, halaman 255 di bawah tajuk pergaulan dengan istri dan hukum hakam yang berkaitan dengannya. Ayat yang akan kita bahas adalah ayat 19 hingga 21 dari surat An-Nisa. Dan untuk mendapat keberkatan, marilah kita baca dulu bersama, tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا
فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذنا منكم ميثاقا غليظا. Demikian dari ayat 19 hingga 21 dari surat An-Nisa. Surat An-Nisa 19-21. Di bawah tajuk pergaulan dengan isteri dan hukum hakam yang berkaitan dengannya. Ustaz terjemahkan dulu. Melalui terjemahan harfiah ini, mudah-mudahan kita dapat satu gambaran apa maksud ayat. Walaupun terjemahan harfiah ini kita belum dapat lagi ilmu yang lengkap, sebab terjemah terbagi berapa? Dua. Tolong ikuti terjemah harfiah, terjemah maknawiyah. Terjemah harfiah iaitu terjemah kata demi kata, literal translation. Yang kedua, terjemah maknawiyah, maknanya tafsiran. Pengajaran yang dapat kita ambil dari ayat-ayat Quran adalah melalui terjemah maknawiyah. Namun demikian, terjemah harfiah perlu kita tahu. Hai orang-orang yang beriman, tidak halal bagi kamu mempusakai wanita dengan jalan paksa. Mungkin tertanya-tanya kita, apa pula makna mempusakai wanita? Betul, zaman kita tak ada. Ini terjadi di zaman jahiliyah. Bila A punya isteri B, A suami meninggal, isteri dipusakai oleh adik-beradik A, tak boleh kahwin. Dia macam harta lah, milik adik-beradik A. Dia tidak kahwin ke, dia tidak larang sampai mati wanita tu tak boleh kahwin lagi, itu hak dia. Ini yang dimaksudkan. Hei orang-orang beriman, tidak halal bagi kamu mempusakai wanita dengan jalan paksa, dan janganlah kamu menyusahkan mereka karena mereka hendak mengambil kembali sebahagian dari apa yang telah kamu berikan kepadanya. Sebab di zaman itu, apa saja yang isteri sudah bagi pada isteri, begitu suami meninggal, diambil langsung. Maksudnya, adik-beradik A bukan saja berhak terhadap harta yang dia telah bagi kepada isterinya, termasuk diri isteri itu jadi bahan pusaka. Sebahagian dari apa yang telah kamu berikan kepadanya, kecuali, ini kecuali, boleh ambil bila mereka melakukan perbuatan keji yang nyata. Perbuatan keji di sini maknanya dia berzina. Kalau itu terjadi di zaman itu, boleh ambil. Dan bergaullah dengan mereka secara patut.
Kemudian jika kamu tidak menyukai mereka, maka bersabarlah, karena mungkin kamu tidak menyukai sesuatu padahal Allah menjadikan padanya kebaikan yang banyak. Ini nasihat daripada Allah. Ayat berikutnya, dan jika kamu ingin mengganti istrimu dengan istri yang lain, sedangkan kamu telah memberikan kepada seseorang di antara mereka harta yang banyak, maka janganlah kamu mengambil kembali daripadanya walau sedikit. Ini arahan Allah. Apakah kamu akan mengambilnya kembali dengan jalan tuduhan yang dusta dan dengan menanggung dosa yang nyata? Maknanya direka-reka, dia ni tak baik, dia ni tak baik, maknanya dibuat-buat. Jangan. Dengan cara begitu kamu ambil harta yang telah ada padanya. Terakhir, ayat 21, bagaimana kamu akan mengambilnya kembali padahal sebahagian kamu telah bergaul, bercampur dengan yang lain sebagai suami istri, dan mereka, istri-istrimu, telah mengambil dari kamu perjanjian yang kuat. Ini baru namanya terjemah apa tadi? Harfiah. Direct translation. Nah, berikut ini kita akan terjemahkan dengan terjemah maknawiyah, iaitu tafsiran. Sebelum itu, bagus juga sebagai persepsi. Apa kaitannya ayat ini, Ustaz, dengan ayat sebelumnya? Nah, secara ringkas, Ustaz sebut, pada ayat-ayat terdahulu kita dah jelaskan bulan lalu, isteri apabila telah berbuat keji, iaitu zina, dia hendaklah berada dalam rumah, tak boleh keluar sampai mati. Itu pelajaran bulan lalu. Begitu hukuman asalnya. Sampai mati, tak boleh keluar rumah. Ayat berikutnya yang kita baca tadi, Allah ingatkan kepada orang-orang yang beriman, sebab ayat ini diawali dengan ya ayyuhalladzina amanu, maknanya hai orang-orang yang beriman. Kepada orang beriman, Allah Subhanahu wa taala larang, jangan kamu pusakai wanita itu secara paksa, sebagaimana yang kita sebutkan tadi. Jangan kamu ambil hartanya. Okey, sekarang kita mula. Untuk pengetahuan hadirin dan hadirat, kali ini Ustaz bawa Pak Yusof yang biasanya ambil Ustaz punya ceramah. Kita akan ditonton juga, bukan grup kita saja selama ini, tapi Ustaz ada lebih kurang 15 grup, dekat ribuan jugalah yang akan menonton bersama kita. Minta dan terima kasih pada Dato' yang membenarkan Ustaz bawa Pak Yusof untuk recording. Okey, kita teruskan. Okey, tadi Ustaz kata kalau perempuan itu melakukan zina atau zina dengan nyata, ya. Okey, tapi kebanyakan sekarang bila betul dia ceraikan. Masa dalam hukum yang termaktub dalam mati, dia kata dikurung sampai dia mati. Tapi sekarang nowadays lah, Okey. Okey. Karena Salina tak datang bulan lalu, kita sudah bahas dah. Maknanya hukuman itu sudah mansuh, sudah terbatal. Jadi wajarlah ditanya. Betul. Sudah mansuh dengan hukum yang lain. Sebab dalam ilmu tafsir kan ada nasikh mansuh sebagai hukum asal dan hukum yang membatalkan.
Betul tak pada permulaan umat Islam salat ikut berkiblat kepada Masjid Al-Aqsa? Betul tak? Kemudian dibatalkan, akhirnya salat menghadap ke arah Masjidil Haram, Kaabah. Itu yang pertama, itu namanya mansukh, terbatal dengan hukum baru. Okey. Di dalam ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala melarang orang-orang beriman agar jangan mempusakai wanita dengan jalan paksa, karena perbuatan tersebut adalah termasuk ke dalam salah satu adat kebiasaan buruk orang-orang Arab jahiliyah di zaman jahiliyah. Demikian juga sikap menyusahkan wanita karena hendak mengambil kembali sebahagian dari harta yang telah diberikan kepadanya. Zaman jahiliyah itu macam itu. Itu sebabnya untuk pengetahuan semua, kita bila belajar tafsir, kita perlu tak kepada asbabun nuzul? Makna asbabun nuzul, sebab-sebab mengapa ayat itu turun. Maka muncullah ayat ini. Karena apa? Mungkin hari ini macam pertanyaan tadi, tak ada pun orang buat macam itu Pak Ustaz. Ya, dia bukan hari ini. Ayat ini turun sesuai dengan, betul tak, keadaan zaman itu. Ustaz buat contoh. Mengapa ayat Quran melarang kita makan riba berlipat ganda? Tolong ikuti. La ta'kulur riba adha'afan mudha'afah. Jangan kamu makan riba berlipat-lipat ganda. Oh, akhirnya kita ambil kesimpulan, kalau begitu sikit-sikit boleh ya Ustaz? Tak. Saya pernah tanya Ustaz. Ya. Muzammil pernah tanya. Mengapa ada ayat macam itu? Karena zaman itu, siapa yang berhutang umpamanya 1,000 rial untuk 3 bulan, 3 bulan tak dapat bayar, dia jadi 2,000 rial. Bila 3 bulan lagi ditangguhkan dari 2,000 rial, 3 bulan tak dapat bayar lagi, jadi 4,000. 4,000 jadi 8,000, 8,000 jadi 16,000. Betul tak itu membawa makna berlipat ganda? Sedangkan menurut Nabi SAW, riba itu haram, sama ada qaliluhu wa kathiruhu, sama ada banyak atau sedikit. Okey, itu sekedar saja. Adapun asbabun nuzul, ini dia. Adapun sebab-sebab mengapa ayat ini turun, ialah sebagaimana yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, katanya, pada zaman jahiliyah, jika seorang suami meninggal dunia, maka ahli warisnya adalah lebih berhak terhadap janda tersebut. Kita sebut janda ke atau balu ya? Balu. Kalau meninggal balu. Kalau meninggal balu ya. Sebab sedikit berbeza dengan Indonesia. Indonesia janda itu ya bila isteri sudah diceraikan, hidup ke atau mati. Bila isteri meninggal dunia, laki-laki itu disebut balu. Ustaz terpengaruh dengan istilah itu. Ya, balu atau janda, janda untuk perempuan, laki-laki untuk balu. Ini laki-laki jadi duda. Duda. Oh, duda ya, duda sini. Okeylah, okey. Bismillah. Pada zaman jahiliyah, jika seorang suami meninggal dunia, maka ahli warisnya adalah lebih berhak terhadap janda tersebut, atau apa istilah, balu tersebut. Okey. Jika ada di antara mereka yang ingin mengawininya, lalu dikawininya. Bagi yang ingin kawin, dia kawininya. Tetapi jika mereka tidak ingin mengawininya, lalu dikawinkannya kepada orang lain, ataupun tidak mengawinkannya sampai janda atau balu itu mati. Zaman itu. Jadi ahli waris bekas suami
adalah lebih berhak terhadap janda atau balu tersebut daripada ahli keluarganya sendiri. Wanita itu ada ibu bapa? Tidak. Ini adik-beradik yang meninggal ini lebih berhak. Dan untuk menghapuskan adat istiadat yang buruk inilah maka turun ayat di atas. Yang kita sebut apa tadi? Asbabun nuzul, sebab-sebab ayat itu turun. Islam datang menghapuskan adat tersebut dan mengharamkannya. Yes. Malahan di dalam Islam, janda atau balu diberi hak memilih jodoh setelah kematian suaminya melebihi daripada hak wali. Betul tak? Sebab Nabi SAW bersabda, as-saibu ahaqqu binafsiha min waliha. Janda atau balu itu dia lebih berhak terhadap dirinya daripada walinya. Cuma jangan salah faham ya. Sebab ada di kalangan jemaah yang salah faham. Kononnya janda atau balu yang ingin kahwin tak perlu kepada wali. Bukan itu. Bukan itu maksudnya. Balu lebih berhak terhadap dirinya daripada walinya. Maknanya bila balu itu berkenan dengan seorang lelaki, dia suka, lalu ayahnya atau atuknya, uncle-nya, abangnya, walinya tak setuju, balu itu lebih berhak walaupun walinya tak setuju. Yes, lebih buat keputusan sendiri. Tapi masih memerlukan wali untuk menikah. Masih memerlukan wali. Kalau umpamanya memang tak setuju, tak mau mengawini dia, dia boleh gunakan wali hakim. Boleh obrat tak? Ya. Sedangkan kata Nabi, wal bikru yu'salu bihi fi nafsiha wa idhnuha somatuha. Sedangkan gadis pula hendaklah diminta izin daripada gadis itu kalau hendak mengawinkan dia. Dan izinnya dan redanya gadis itu bila dia diam. Faham maksudnya? Nana, ayah ingin kawinkan engkau dengan si fulan. Mau tak? Lalu dia diam. Diamnya itu mengandung makna reda. Ini zaman dulu ya, bukan gadis sekarang. Itu dulu macam itu. Wa iznuha sumatuha. Izinnya gadis itu bila dia diam. Dulu pemalu kan, pemalu. Itu yang dimaksudkan dengan balu lebih berhak terhadap dirinya daripada walinya. Dah faham ya? Maknanya dia lebih berhak menentukan pilihan dia. Apa bezanya balu dengan gadis? Balu kan dah ada pengalaman. Sebab dia dah pernah kahwin. Dia tahu mana laki-laki yang baik. Okey. Maksudnya janda lebih berhak terhadap dirinya daripada walinya, iaitu wali tidak boleh menikahkannya melainkan dengan redanya. Bukan dengan makna ia boleh mewalikan dirinya sendiri tanpa wali. Bukan itu maksudnya. Ustaz sebut ini sebab ada di antara jemaah yang salah faham. Okey. Sebab salah faham. Bapa-bapa, rukun nikah ada berapa? Hebat. Pertama laki, yang kedua perempuan, yang ketiga saksi, yang keempat wali, lagi ijab kabul. Saya ingat. Okey. Satu di antara rukun ini adalah apa tadi? Wali. Tolong ikuti. La nikaha illa biwaliyin wa syahidai adlin.
Tidak sah suatu pernikahan kecuali dengan seorang wali dan 2 orang saksi. Itu keterangan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayat di atas juga melarang orang Islam melakukan tindakan-tindakan yang boleh menyusahkan atau memudaratkan wanita, seperti menyuruh mereka mengembalikan mahar atau mas kawin yang pernah diterimanya dari suaminya ketika perkawinannya dahulu. Oh, sampai begitu? Tak boleh. Sebab semua kita tahu mahar atau mas kawin itu milik siapa? Milik isteri, bukan keluarga isteri. Bukan, mak bapak tak ada hak. Mahar adalah hak isteri. Oleh sebab itu, isteri yang kita kahwini, andai kata kita tak ada duit, dia suruh bayar separuh saja pun boleh. Atau dia lupuskan, tak payah bayar mahar lah, saya maafkan, pun boleh. Hutang Ustaz? Utang juga boleh. Oh, boleh kan? Boleh. Ada cadangan kan? Ya. Mana tahu dia minta banyak kan? Ya. Boleh, boleh. Dan itu mesti dibayar. Oh. Dan mesti dibayar. Kecuali tadi, kecuali dihalalkan oleh isterinya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sebagaimana tebusan bagi dirinya sehingga ia boleh kahwin dengan laki-laki lain. Diminta mas kahwin itu. Zaman dahulu, kalau tidak kahwin pun mesti dikembalikan. Larangan ini sifatnya umum, yakni supaya mereka jangan mengambil apa-apa sahaja yang pernah diberikan kepada istrinya atau isteri seorang ahli waris, kecuali jika ia melakukan perbuatan keji yang nyata. Ini yang dimaksudkan fahisyah. Fahisyah ini dalam Al-Quran selalu membawa makna perbuatan keji terjemahannya, tapi dia lebih merujuk kepada zina. Tapi dengan nyata, ya. Menurut Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, Ikrimah dan Ad-Dhahak, yang dimaksudkan perbuatan keji yang nyata di dalam ayat di atas ialah nusyuz atau durhaka, dan isyan, melakukan maksiat. Dan menurut Ibnu Mas'ud, Sa'id Al-Musayyab, Hasan Al-Basri, maknanya zina. Sedangkan Ibnu Jarir pura menafsirkan lebih umum, iaitu zina, maksiat, nusuz, suka mengeluarkan kata-kata kesat dan lain-lain. Ustaz, kalau daripada sini Ustaz, apa saya faham, walaupun seseorang balu tu, dan mau cakap balu tu maknanya walaupun telah kematian suami, so maknanya dekat sini dia masih lagi terikat dengan keluarga, keluarga suami, bekas suaminya, sebab kalau dia melakukan masih lagi dia belum kahwin dan melakukan maksiat apa semua, maka dia punya macam mas kahwin tu boleh diminta balik macam tu. Kalau ikut ayat yang apa saya faham sini, masih lagi terikat padahal telah pun terpisah. Sebenarnya seorang wanita bila diceraikan, kalau cerai itu cerai hidup, betul, dia masih lagi statusnya sebagai isteri, sebab suami mesti beri saraan. Cerai hidup, ya. Ya, tapi ada tempoh waktu tertentu saja kan? Terhadap suami sajalah. Ahli keluarga tak ada kaitan. Dia masalah kena sara bekas isteri, tapi tempoh waktu tertentu saja. Betul, 3 bulan atau 3 kali suci. Ya, betul. Okey. Allah membuat pengecualian di atas, ya, kecuali tersebut dibuat oleh Allah dalam ayat di atas, iaitu tindakan yang menyusahkan wanita seperti menyuruh mereka mengembalikan mahar
atau pemberian lainnya adalah dibenarkan jika mereka melakukan perbuatan keji yang nyata. Dalam tempoh idah tersebut. Yang tak boleh itu kita ambil balik itu bila dia tidak melakukan pekerjaan yang nyata. Kan pemahamannya bila wanita itu melakukan perbuatan keji yang nyata, maknanya dia ada hak lah mengambil harta tersebut. Namun demikian Allah menetapkan syaratnya. Ini apa syaratnya? Iaitu hendaklah perbuatan yang keji itu nyata, jelas. Maksudnya bukanlah hanya sekedar buruk sangka atau tohmahan akibat rasa cemburu suami yang keterlaluan sehingga berlaku kezaliman. Itu maksudnya dengan sebab yang nyata. Nyata maksudnya mesti ada 4 saksi, Ustaz. Begitulah. Mesti. Okey, kita teruskan dengan ayat berikut. Tolong ikuti. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Bergaullah dengan mereka secara patut. Ma'ruf diartikan dengan patut, walaupun makna membawa makna ma'ruf, cara baiklah. Kemudian jika kamu tidak menyukai mereka, maka bersabarlah, karena mungkin kamu tidak menyukai sesuatu padahal Allah menjadikan padanya kebaikan yang banyak. Nah, itu baru terjemah harfiah. Allah menyuruh suami agar menggauli istrinya dengan baik, ma'ruf. Yang dimaksudkan dengan ma'ruf iaitu cara yang patut. Tapi untuk pengetahuan semua, ma'ruf dari kata urf. Urf itu maknanya adat, kebiasaan. Satu-satu negeri, urf ini dia ada kaitannya dengan adat satu-satu masyarakat. Adat kita Melayu Asia Tenggara ini, betul tak? Tak elok bila bercakap dengan ibu bapa pakai engkau, kamu. Tapi di barat kan biasa you, I. Di sana tak jadi masalah. Sebut nama pun tak kisah. Nama tak salah. Kita kepada ayah, umpamanya ayah Ustaz Pak Yasin, aku, oh itu hina sangat dalam masyarakat sana. Kalau jauh Engkau, tak tahulah, ini uruf ya, barangkali Melayu lain, Jawa mungkin lain, wallahu a'lam. Itu makna asal uruf. Uruf itu dia termasuk menentukan hukum. Jadi bagaimana sewajarnya hubungan laki-laki dan suami dengan isteri itu sangat tertakluk dengan keadaan negeri-negeri tersebut. Ustaz buat contoh lain. Kalau kita, Ustaz dengan Muzammil umpamanya pergi ke suatu tempat atau di dalam mall atau di mana-manalah, sedang sekedar berpegang tangan, itu tak jadi masalah dalam masyarakat kita. Tapi kalau di Arab itu lambang homoseksual, lambang homoseks. rasa kalau pegang lelaki pun rasa tak
okey juga kot. Kalau peluk bau okey, rasa saya lah. Tak, kalau sedang, ialah Ustaz hanya bercakap Kita jalan. pada biasanya macam itu. Kalau kita laki-laki dengan laki-laki sekedar berpegang tangan atau berpelukan bahu, itu tak ada masalah. Tapi itu bermasalah kalau di Arab. Orang anggap itu sudah negatif. Kadang-kadang benda ni macam uruf ni agak suatu yang agak grey area, Ustaz. Iya, betul. Dia tergantung area mana lah gitu. Itu Ustaz tak cakap tentang makna uruf ya. Sebab kadang-kadang macam contoh yang terbaru kes apa, saya just follow lah. Iya. Pasal kes perceraian, even dia bangkitkan soal memberi duit raya pada isteri. Saya rasa macam Ya, ada setengah orang bagi, ada seorang tak bagi. Jadi tahu saya ada tahu macam grey area. dengan kata lain dia sangat relatif lah. Kan? Relatif. Tidak ada ukuran tertentu. Betul. Okey. Allah menyuruh suami agar menggauli isterinya dengan baik. Yang dimaksudkan ma'ruf iaitu cara yang patut ialah bersikap dan berkata dengan lemah lembut. Jangan memarahinya secara keterlaluan, memukulnya atau selalu bermuka masam dan bakhil, lokek dalam memberi nafkah dan lain-lain. Jangan. Karena wanita mempunyai perasaan yang halus dan sensitif. Mereka memerlukan layanan dari suami sebagaimana suami memerlukan layanan daripada mereka. Ini Allah sebut dalam Al-Quran Al-Baqarah 228. Tolong ikuti. walahunna mislul ladzi alaihinna bil ma'ruf. Dan para wanita mempunyai hak yang seimbang dengan kewajibannya menurut cara yang ma'ruf. Maksudnya sebagaimana suami mau dilayan dengan baik oleh isteri, isteri juga punya hak yang sama. Kan gitu. Itu makna ayat ini. Apalagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ini bagus sangat untuk kita renung. Tolong ikuti. Khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Orang yang paling baik di antara kamu ialah orang yang paling baik terhadap ahli keluarganya. Selanjutnya kata Nabi, aku adalah orang yang paling baik terhadap keluarga aku. Masya Allah. Untuk pengetahuan, ada riwayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah temani isterinya ke pasar. Padahal ketika itu Rasulullah sedang iktikaf di masjid. Lalu Zainab datang, ya Rasulullah, aku nak ke pasar, boleh temankan tak? Rasulullah tinggalkan iktikaf. Iktikaf kan boleh lama, boleh sebentar. Kemudian bila kita dah selesai, masuk balik, kita niat baliklah, niat iktikaf. Sampai begitu. Aisyah juga pernah minta Rasulullah untuk tolong potongkan daging, untuk potongkan ikan. Rasulullah buat. Nak beri satu gambaran, Rasulullah itu bukanlah betul tak? Rasulullah adalah manusia biasa. Tolong ikuti ayat terakhir surat Al-Kahfi. Qul innama ana basyarum mislukum yuha ilayya. Katakan, hai Muhammad, kepada umatmu, aku adalah manusia biasa seperti kamu. Hanya saja kepadaku diturunkan wahyu. Maknanya makan, minum, kahwin, punya anak, punya cucu. Nabi Muhammad sama tak dengan kita? Ya. Kita sakit, baginda juga sakit. Kita mati, baginda juga wafat. Manusia biasa. Cuma beza kita dengan Nabi apa? Nabi terima wahyu. Yes. Yang kedua, taat Rasul wajib.
mutlak maksudnya. Tapi taat kepada sama kita tidak mutlak. Sebagaimana firman Allah ayat 59 surat An-Nisa, ya ayyuhallazina amanu, tolong ikuti, ati'ullah wa ati'ur rasul. Orang-orang beriman, taatlah Allah dan taatlah Rasul. Betul tak? Ati'u itu diulang sekali lagi di depan Rasul. Tetapi ati'u tidak ada di depan ulil amri. Ulil amri maknanya ulama ke, pemimpin ke, siapa sajalah. Tolong ikuti. Ya ayyuhallazina amanu ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Betul tak depan ulil amri tak ada ati'u? Kata ulama tafsir, ini memberi isyarat sebagaimana kewajiban kita mentaati Allah, kita juga wajib mentaati Rasulullah. Itu bezanya kita dengan Rasul. Baik, kita teruskan. Seandainya suami membenci isteri karena isterinya itu mempunyai kecacatan pada tubuhnya atau terdapat sifat-sifat yang tidak disenangi, atau kebencian timbul karena hatinya telah terpaut dengan wanita lain, maka hendaklah suami bersabar. Itu firman Allah. Ada kemungkinan kamu benci isteri tentang satu-satu perkara, di balik kebencian itu ada kebaikan yang kamu tak tahu. Ustaz, lelaki itu adalah imam. Jadi dia yang membentukkan isterinya kan? Yes. Itu sebabnya terdapat kekeliruan dalam masyarakat. Kewajiban suami terhadap isteri bukan sekedar beri makan, minum, pakaian, tempat. Ada yang kelima, beri pendidikan agama. Beri pendidikan agama. Ini yang kadang-kadang kurang diberi perhatian. Kalau begitu, bila isteri ingin pergi ke majlis seperti ini, suami kena support. Tak boleh larang. Kalau larang pun, dia mesti datangkan guru ke rumah untuk mengajar isterinya, kalau dia tak ada ilmu. Itu maksud Ustaz, kewajiban suami, satu di antaranya bagi ilmu pengetahuan agama kepada isteri. Yes. Tapi sebenarnya isteri juga ada kewajiban. Sebab pengalaman Ustaz dekat 45 tahun berdakwah ini, yang banyak ikut majlis ilmu perempuan, hampir 90%. Kalau tengok dalam Facebook itu, dari 200 orang, 5 saja laki-laki. Maksudnya tolong ikuti. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Orang-orang yang beriman, jaga dirimu dan ahli keluargamu dari api neraka. Ustaz pernah beri ceramah di UIA untuk kaki tangan. Ustaz tersilap waktu itu di dekat Masjid Faisal, section 4 ya, Masjid Faisal, PJ 17. Okey. Waktu itu UIA di sana, rektornya itu orang Mesir. Ustaz ketika memberi penjelasan, hei orang-orang beriman, jaga dirimu dan ahli keluargamu daripada api neraka. Lalu Ustaz sempitkan tafsirannya. Ustaz buat contoh, orang-orang beriman, kalau dia suami, tak cukup dia jaga dirinya saja. Dia ada isteri, dia ada anak,
dia ada ibu bapa, dia juga mesti pelihara isteri dan anak-anak cucunya, ibu bapanya dari api neraka. Betul tak? Tak cukup dirinya saja. Lalu setelah selesai, rektor orang Mesir itu cakap, betul apa yang disebut, tapi kita kena ingat bahawa ya ayyuhalladzina amanu juga termasuk para isteri. Betul tak? Hei orang-orang beriman. Orang beriman ni kan ada lelaki, ada perempuan, ada suami, ada isteri. Kalaulah diartikan atau disempitkan, hei orang-orang beriman, para suami, jagalah dirimu dan ahli keluarga, maknanya isteri dan anak-anak. Tapi kalau orang beriman yang dimaksudkan itu adalah wanita sebagai isteri, jagalah dirimu, hei para isteri, juga ahli keluargamu. Betul tak suami adalah keluarganya? Maksudnya dia juga mesti, kalau dia ada ilmu, yang suami tak ada ilmu, dia kena betulkan. Kalau ada bacaan tajwidnya, kadang-kadang suaminya kurang mahir, istrinya mahir. Kalau dia belajar tentang salat, umpamanya suami tidak tumak nina, dia perlu tegur tak? Perlu tegur. Begitu maksudnya. Orang-orang yang beriman itu maksudnya luas. Okey. Sebab kaedah dalam bahasa Arab, tolong ikuti. Faqidu syai' la yu'ti. Orang yang tak memiliki apa-apa, dia tidak boleh memberi. Boleh faham maksudnya? Tak ada apa-apa, macam mana nak bagi? Tak ada apa. Orang yang tak ada ilmu, macam mana dia nak mengajak orang lain? Dalam konteks inilah, dia mesti ada ilmu lah. Itu sebabnya urutan dalam surat Wal Asri, semua manusia dalam keadaan rugi kecuali orang yang beriman. Yang kedua, dan beramal saleh. Yang ketiga, berpesan-pesan dengan kebenaran. Betul tak dengan makna lain dakwah? Betul tak dakwah dia terletak pada third step? Apa dia pun first dan second step? Ada iman dulu. Iman ini ada ilmu maknanya. Kemudian ilmunya dia mesti amalkan sendiri tak? Itu amal saleh. Baru third step dia menyampaikan. Itu rahasianya urutan ayat-ayat dalam Al-Quran. Iman, amal saleh dan berdakwah. Dan setelah berdakwah, orang suka ada, orang benci juga ada. Waktu itu perlu sabar tak? Sabar. Bukan saja terhadap cacian, tapi juga pujian. Oh. Ustaz dapat satu analisa bagus juga tentang Arqam. Tentang GSB. Karena Abuya ni dipatuhi oleh jemaahnya, dia tidak sabar dengan pujian, sehingga dia mendakwa, oh aku ini, aku ini, aku ini, sehingga tak akan sampai doamu kepada Allah kalau tidak melalui aku. Itu maknanya dia sudah terpengaruh dengan pujian itu sampai berkeyakinan begitu. Ini maknanya dia tidak sabar terhadap pujian. Kan sampai-sampai ada yang mengatakan Abuya tak mati lagi, dia hanya ghaib saja. Itu sebenarnya sabar bukan terhadap celaan saja. Sabar kalau orang caci awak, bila awak berdakwah, sabar. Bukan terhadap cacian, terhadap pujian juga lagi berbahaya. Bila kita akhirnya jadi riak. Okey, kita berbalik kepada ayat. Ini sabda Nabi sangat bagus untuk kita ingat ini. Hadis sahih riwayat Imam Muslim, tolong ikuti. La yafrak mu'minun mu'minah in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Janganlah orang yang beriman membenci orang beriman wanita. Janganlah mukmin membenci mukminah. Sekiranya ia benci karena satu tingkah lakunya yang kurang baik, maka hendaklah ia reda pada tingkah lakunya yang lain.
Umpamanya kita sebagai suami benci kepada isteri dalam satu-satu perkara, jangan sampai kebenciannya itu yang kita ingat bencinya saja, kebaikan-kebaikannya yang sekian banyak itu kita lupakan. Itu maksudnya. Ustaz, tapi sini macam ke khusus Ustaz, untuk suami isteri saja ke, ataupun kita boleh besarkan skop ini macam satu skop yang besar? Yes, ini am. Walaupun Rasulullah sebut spesifik laki-laki, perempuan atau suami isteri, tapi dia am. Betul tak dalam masyarakat? Kadang-kadang bila kita lihat seseorang tu buat salah, betul tak membuat kita jadi lupa sekian kebaikan yang dia telah buat? Benar. Itu yang maksudnya am itu. Oleh sebab itu, mengapa disebut mukmin kepada mukminah? Semua kita tahu bahawa perceraian ini hak suami. Maknanya memberi talak ini hak siapa? Isteri tak boleh talakkan suami. Suami yang punya talak. Oleh sebab itu, suami yang pemarah, panas baran, kadang-kadang dia begitu melihat keburukan pada isterinya, dia langsung cerai. Kan isteri tidak ada hak itu. Walaupun mereka ada hak sebenarnya. Kalau suami zalimi kan melalui fasakh namanya. Itu melalui fasakh, bukan secara langsung begini. Itu sebabnya di sini dikatakan, suami mukmin, janganlah karena satu kekurangan yang muncul dari isterimu membuat kamu lupa kebaikan-kebaikannya yang sekian banyak yang dia telah beri padamu. Itu diperingatkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya janganlah suami membenci isterinya dengan rasa benci yang keterlaluan sehingga membawa kepada perceraian, tetapi hendaklah memaafkannya jika terjadi kesalahannya, malahan ia hendaklah selalu melihat akan kebaikannya. Okey, kita sampai ke ayat yang ke-20. Tolong ikuti. Wa in aradtum istibdala zawjin, makana zawjin wa ataitum ihdahunna qintara fala ta'khudhu minhu syai'a ata'khudhunahu buhtanan wa isman mubina. Dan jika kamu ingin mengganti isterimu dengan isteri yang lain, maknanya bila kamu ingin ceraikan, sedangkan kamu telah memberikan kepada seseorang di antara mereka harta yang banyak. Suami pernah bagi isterinya harta yang banyak, maka janganlah kamu mengambil kembali daripadanya barang sedikit pun, walau sedikit, jangan ambil. Apakah kamu akan mengambilnya kembali dengan jalan tuduhan yang dusta dan dengan menanggung dosa yang besar? Lalu direka-rekanya, difitnah istrinya untuk membolehkan dia mengambil harta itu. Jangan, kata Allah. Apa tafsirannya? Dalam ayat ini Allah menjelaskan jika suami ingin mengganti istrinya dengan istri yang lain karena tidak dapat menahan kesabaran bersamanya, sedangkan istrinya tidak pula melakukan perbuatan keji yang nyata itu, maka suami janganlah mengambil barang atau harta yang telah diberi kepada istrinya itu, walaupun pemberiannya itu dalam jumlah yang banyak. Walaupun yang banyak, qintar itu maknanya banyak. Bahkan suami wajib memberi hadiah penghibur yang disebut dengan muta'ah.
Tolong ikuti muta'ah. Ada sedikit perbezaan ya, muta'ah Syiah dengan muta'ah pemberian suami kepada isteri. Pemberian suami kepada isteri yang disebut muta'ah ini hadiah, tambahan. Muta'ah menurut Syiah apa dia? Perjanjian. Kawin kontrak, ya bahasa kita. Betul. Kawin untuk 3 bulan, kawin untuk 3 tahun. Menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah, boleh tak kawin muta'ah? Tak boleh. Sebab kawin muta'ah dalam akadnya, aku kawin engkau untuk masa 3 tahun selama kita sama-sama belajar di Washington. Contoh, Ustaz buat contoh ini, seorang ibu pernah tanya Ustaz, anaknya belajar di Washington, tertarik, atau lelaki Iran tertarik dengan dia, lalu mereka ingin kahwin kontrak selama 3 tahun selama berada di sana. Kahwin muta'ah juga tidak perlu mahar, kahwin muta'ah juga tidak perlu wali. Ini selain daripada dia jangka masa tertentu. Lalu Ustaz kata tak boleh ibu, jangan benarkan anak kahwin kalau macam itu. Menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah haram hukumnya. Ustaz, tapi ada kisah pula zaman apa dahulu. Yes. Zaman Bagus. saya kan. Betul. Kahwin muta'ah seperti itu pernah terjadi di zaman Rasul. Sebab bila terjadi peperangan, Rasul dan para sahabat pergi berbulan-bulan. Maklumlah, mereka barangkali dalam jangka masa berbulan-bulan itu tak tahan, tak biasa, tidak bersama isteri. Lalu Nabi benarkan selama berada di sana itu kahwinlah. Itu yang dipanggil kahwin muta'ah. Kemudian kebolehan itu mansuh. Masih ingat? Mansuh apa maknanya tadi? Dibatalkan. Dan kahwin muta'ah itu kemudian jadi haram. Tapi sayangnya orang Syiah teruskan. Dan kahwin muta'ah pula tidak terbatas kepada 4. Boleh 10. Ini yang dulu ke yang baru Ustaz? Yang dulu ke apa? Yang masa zaman perang ke sekarang? Dulu, bukan perang sekarang. Tak tahu saya. Yang 10 tu adakah zaman Rasul dulu ke ataupun sekarang ni yang Iran ni buat? Syiah ni buat. Oh, Syiah buat. Syiah buat walaupun tidak perang. Tak ada batas ke? Tak ada batas. Ya. Dah? Hadis Nabi. Enggak, kedua-duanya itu hadis. Kebolehan waktu zaman dulu itu ketika berperang Nabi bolehkan, bukan dari ayat Quran, hadis Nabi. Kerana situasi zaman itu. Kemudian mansuh. Yang lebih berbahaya lagi, tahu tak apa Syiah kata? Anak hasil perkahwinan muta'ah adalah lebih afdal, lebih istimewa dari kahwin-kahwin biasa. Ini kita ni yang punya anak setelah akad nikah, muta'ah dapat anak itu better. Begitu dalam pandangan mereka. Saya pernah dengar Ustaz, tapi bila kena dekat anak dia sendiri, dia tak nak pula. Nah, itu dia. Saya pernah dengar, bila anak dia sendiri, tak boleh pula, anak saya tak boleh. Allahu Akbar. Ya, muta'ah tidak ada faraid. Tak ada faraid. Sebab bukan perkahwinan yang sah. Tak ada saksi. Tak ada saksi, tak pakai wali. Apa bukti yang dia dah kahwin kan? Itu namanya kahwin kontrak. Okey. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kata Imam Al-Maraghi, keinginan mengganti isteri dengan isteri yang lain di dalamnya bukanlah syarat bagi larangan mengambil harta. Boleh faham ya? Kan tadi ayat menyebut
bila hasrat kamu ingin mengganti isteri yang ada dengan isteri yang baru. Kata Imam Al-Maraghi, salah seorang ulama tafsir dari Mesir ini, dalam tafsirnya Tafsir Al-Maraghi, keinginan mengganti isteri dengan isteri yang lain di dalam ayat ini bukanlah syarat bagi larangan mengambil harta yang sudah diberi kepadanya. Bukan. Hal seperti ini disebut hanya berdasarkan kebiasaan sahaja. Kalau ingin kahwin lagi, lalu isteri ini dicerai, tak boleh diambil, bukan atas dasar itu saja. Disebut jika ingin mengganti ini, itu hanya berdasarkan kebiasaan saja. Sebab ada juga perceraian terjadi karena suami ingin hidup sendirian. Suami ada juga yang kadang ingin hidup sendirian dan dia anggap isteri itu sebagai beban. Dia ingin, Ada segelintir ke jari. ya, yalah, itulah antara lain. Bukan cerita benar, bukan cerita yang sebenar, Ustaz. Atas sebab itu pun tak boleh ambil harta tadi. Bukan kerana nak kahwin lain, bukan. Hatta kalau dia ingin hidup sendiri pun juga tetap tidak boleh diambil balik. Allah SWT mencela sikap suami yang demikian itu dengan firman-Nya. Ini ada 3 sebab. Pertama, apakah kamu akan mengambilnya kembali dengan jalan tuduhan yang dusta, dengan menanggung dosa yang nyata? Lalu dibuat-buat cerita. Itu sebabnya ada istilah tadi. Ada istilah apa tadi? Fahishatan bifahishatin mubayyinah. Apa makna mubayyinah? Nyata. Kecuali kamu boleh perlakukan isteri seperti itu bila dia telah melakukan perbuatan keji dengan nyata. Fahishatin bayyinah, mubayyinah, maknanya jelas. Maknanya kalau tidak jelas, tak boleh. Apalagi memang ada unsur fitnah, direka-reka cerita itu. Allah Subhanahu Wa Taala meringankan, Allah memperingatkan, apakah suami mau menjadi orang yang berdosa karena tetap meminta kembali harta mereka dengan alasan-alasan yang dicari-cari? Karena tidak jarang suami dengan sengaja membuat tuduhan-tuduhan buruk terhadap istrinya agar ada alasan baginya untuk menceraikan istrinya dan meminta kembali harta yang telah diberikannya. Itu satu. Ni ayat yang terakhir, ayat 21, ada 2 lagi alasannya. Tolong ikuti ayat terakhir. Wa kaifa ta'khuzuna wa qad afdha ba'dukum ila ba'd wa akhadna minkum mitsaqan ghalidha. Bagaimana kamu akan mengambilnya kembali padahal sebahagian kamu telah bergaul atau bercampur dengan yang lain sebagai suami isteri, dan mereka isteri-isterimu telah mengambil dari kamu perjanjian yang kuat. Itu terjemah harfiah. Apa tafsirannya? Ini dia. Di dalam ayat ini Allah menambah lagi 2 sebab mengapa suami tidak sepatutnya meminta kembali harta dari isteri yang diceraikannya. Mengambil atau meminta balik harta yang telah diberi tadi itu, yang pertama apa tadi? Bila isteri telah buat fahishatan mubayyinah, maknanya perbuatan keji yang nyata, antara lain zina dengan nyata, cukup saksinya.
Rupanya pada ayat ini ada dua lagi sebab. Mengapa suami boleh ambil? Sebab yang kedua, bagaimana kamu akan mengambilnya kembali? Padahal sebagian kamu telah bergaul, bercampur dengan yang lain sebagai suami isteri. Wajarkah, patutkah yang kamu selama ini telah bergaul suami isteri? Bagaimana sanggup meminta kembali harta yang telah kamu berikan kepada isterimu, padahal kamu telah bergaul dengannya sebagai suami isteri, yakni jima' dan saling bermesraan, malahan hasil perkongsian hidup selama ini menghasilkan beberapa orang cahaya mata? Dah berpuluh-puluh tahun kamu bersama, dapat zuriat lagi, lalu kamu ingin ambil. Bagaimana kamu sanggup memutuskan hubungan silaturahim ini? Malahan sanggup mendedahkan keaiban isterimu di khalayak ramai semata-mata dorongan sifat tamakmu terhadap harta, padahal kamu mempunyai potensi untuk berusaha mengumpul harta dari jalan yang halal. Hadirin dan hadirat, ada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyebut secara khusus, seberat-berat siksaan yang Allah akan kenakan kepada seseorang di akhirat nanti apabila suami isteri menceritakan aib yang lain padahal mereka telah tidur sebantal. Boleh faham maksudnya? Suami isteri, betul tak, dalam pergaulan tidak ada batasannya. Sebagaimana aurat laki-laki, begitu juga aurat wanita tidak ada batasannya. Suami isteri, seorang isteri barangkali tahu kecacatan atau keaiban suaminya yang orang lain tak tahu. Sebab kita berpakaian semuanya tertutup. Apa makna aurat? Aurat makna asalnya sesuatu yang kita malu dilihat oleh orang lain. Itu makna asal aurat. Itu sebabnya mengapa mesti laki-laki ada auratnya, perempuan ada auratnya. Ada beza tak aurat laki-laki dengan wanita? Ada. Laki-laki auratnya yang tak boleh dilihat antara lutut dengan pusat. Dadanya tak ada apa-apa, rambutnya tak ada apa-apa. Tetapi wanita auratnya lain, semua badannya kecuali muka dan telapak tangan. Sebab ada tak bahagian-bahagian yang sensitif, tidak boleh dilihat dan mereka merasa malu jika dilihat. Ini bagi orang yang beriman. Itu sebabnya perlu ditutup. Itu makna asal aurat. Oleh sebab itu orang ramai tak tahu. Tapi isteri buka umpamanya rahasianya sebab dia tahu. Allah, handsome-nya suami kamu ya. Dipuji oleh kawannya. Alah, kamu nampak memang handsome, tapi kamu tak tahu badannya berkurap. Kamu tak tahu kakinya satu besar satu kecil. Orang tak tahu. Dia buka. Ini perempuan ni akan diazab oleh Allah sebesar-besar azab di akhirat nanti. Itu maksudnya. Begitulah sebaliknya. Oh, cantik ya isteri awak, memang nampak cantik lah, awak tak tahu. Lalu disebutlah keaiban isterinya. Tak boleh ya. Itu disebut oleh Nabi secara khusus. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Tak payahlah kita buat contoh-contoh lainnya. Ustaz, based on ayat ni Ustaz, Okey. bila berlakunya pernikahan dan selepas habis pernikahan tu suami tu ceraikan. Okey. Tapi dia boleh ambil mahar tu.
selepas immediately after akad nikah. After nikah cerai, tak sempat campur. Tak. Okey. Memang ada pembahasan dalam bab perkahwinan apabila akad sudah dilepaskan atau di ijab kabul sudah berlaku. Perkahwinan sah tak? Sah. Cuma pada malam itu terjadi perkelahian atas sebab-sebab tertentu sehingga mereka cerai. Suami ceraikan padahal mereka belum bergaul. Lalu wanita itu tak ada iddah. Tak ada iddah 3 bulan atau 3 kali suci itu tak ada. Mengapa? Karena dia belum digauli. Iddah itu kan di antara tujuannya untuk mengetahui apakah dia mengandung atau tidak. Sekarang dia tidak berhubungan. Dia boleh kahwin dengan mana-mana lelaki lain tanpa esoknya. Malam itu juga boleh. Ya. So, tak ada iddah. Yang ditanya tadi apa? Mahar. Boleh tak Ustaz ambil balik maharnya? Ya Ustaz. Ustaz pernah dulu jawab tapi Ustaz sekarang lupa. Dan Ustaz tak suka cakap sesuatu yang Ustaz tak confident. Bulan depan lah Ustaz jawab. Betul tak? Masalah agama ni mesti confirm. Takut Ustaz tersalah dan ratusan orang dengar di luar sana. Ustaz, memang ada kes Ustaz, kawan saya punya ayah ni. Ya. So, Okey. diceraikan dan esoknya dia kahwin dan esoknya dia cakap tak sentuh lagi isteri saya ni. Ya. Tapi ceraikan dan dan dia tak ada dah. Itu Okey, berlaku ya. benar. Okey. Itu sebab yang kedua. Sebab yang ketiga terakhir, dan mereka suami isteri, isteri-isterimu telah mengambil dari kamu perjanjian yang kuat. Nah ini dia. Perjanjian yang kuat ini maknanya akad nikah. Akad nikah yang kita sebutkan tadi, ijab kabul itu, sekali lagi, rukun nikah ada berapa tadi? 5. Laki-laki, perempuan, wali, saksi dan ijab kabul. Ijab kabul, kata wali, aku nikahkan kamu A dengan anakku B dengan mas kahwin sekian. Itu namanya ijab. Laki-laki pula jawab kabul namanya. Kabul maknanya terima. Aku terima perkahwinan aku dengan si fulan dengan mas kahwin sekian. Itu kabul. Ijab kabul, inilah maknanya apa tadi? Misaqan ghaliza. Satu perjanjian yang kokoh, yang kuat. Nah, kalau kamu sudah adakan perjanjian yang kuat sebagai suami isteri, apakah kamu akan ambil balik harta yang telah kamu berikan? Sangat-sangat tidak wajar. Jadi Allah menggambarkan di dalam ayat di atas bahawa hubungan yang dijalin antara suami dan isteri begitu kuat dan kokoh. Itu yang dipanggil dengan, tolong ulang, misaqan ghaliza. Sebagai rumah tangga tersebut, apalagi rumah tangga tersebut yang telah dibina sekian tahun. Jadi sangatlah tidak wajar jika suami sampai bersikap meminta kembali harta yang pernah diberikan kepada istrinya. Ghaliz. Ghaliz ini maknanya berat. Pernah dengar tak najis mughallazah? Najis terbagi berapa? 3. Najis mukhaffafah. Tolong ulang, najis mukhaffafah. Mutawassitah.
mughallazah. Najis mukhaffafah, najis ringan. Najis mutawassitah, najis pertengahan. Najis mughallazah, najis berat. Najis mukhaffafah apa contohnya? Kencing bayi yang lelaki yang bawah 2 tahun yang Najis tahu kencing ya, kencing bukan berak. Kencing baby lelaki ya, sebelum umur 2 tahun dan dia hanya minum susu. badan. Oleh sebab itu dia dikatakan ringan, sekedar direnjis saja sudah cukup. Mutawassitah iaitu buang air kecil besarnya orang dewasa. Itu mutawassitah, yang cara mencucikannya hendaklah dengan air, hilang sehingga hilang apanya? Bau, warna dan rasa. Takkan tak dirasa pula ya. Begitulah dalam ilmu fiqh kita belajar. Dan daging mughallazah, najis mughallazah apa dia? Anjing, babi. Khinzir. Maaf, anjing lah. Sebagaimana sabda Nabi, bila bekasmu dijilat oleh anjing, hendaklah kamu bersihkan dengan sekali air tanah, kemudian 6 kali air mutlak, yang kita selalu sebut dengan sertu. Mengapa seberat itu? Karena dia dalam kategori najis apa tadi? Mughallazah, najis yang berat. Adapun masalah khinzir atau babi, para ulama berbeza pendapat. Sebab Nabi tak pernah sebut itu makan dagingnya haram. Tetapi apakah dia najis mughallazah, para ulama berbeza pendapat. Tapi yang anjing tadi confirm itu datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat, Ustaz kira ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Ada apa-apa pertanyaan berkaitan? Dengan najis juga ya. Ya. Dia tu dia juga dia anjing kan. Yes. Kalau ini ada software dia sebenarnya dia pun sama. Kalau ini itu najis sunnah. Tak ada secara khusus Nabi sebut tentang khinzir, babi. Itu babi sebenarnya tak najis kan. ya, makannya yang haram. Macam ada kalau kita pegang kita dapat sama. Langsung pun tak. Ya, itu pengambilan hukum itu berdasarkan kias lah. Dan kita tahu itu pun kuat asasnya. Macam kita belajar sunnah ni kita nak ambil yang sama. Ustaz cenderung kepada ambil samakan dengan anjing. Sebab ada hadis Nabi, tolong ikuti. Da' ma yaribuka ila ma la yaribuk. Tinggalkan apa yang meragukan kamu dan ambil apa yang sudah tidak ragu lagi. Kan paling kurang kita meragukan kita. Jangan kan, walaupun dalam ayat hurrimat alaikumul maitatu waddamu walahmul khinzir, diharamkan ke atas kamu bangkai, darah dan daging khinzir. Disebut laham, daging. Tapi kan kita berpendapat seluruh yang muncul daripada babi itu, hatta apa namanya itu, bros itu pun dari bulu babi kita. Sometimes Ustaz leather kan, macam beg, kasut, Ya. tali jam. Sampai Juga pada kulit babi. Juga kita realize benda tu. Ustaz terbaca baru-baru ini, apa yang muncul dari babi ni memang special, yang tak ada pada binatang lain, termasuk bahan-bahan kosmetik,
Termasuk juga pemakanan-pemakanan, campuran pada ini, campuran pada ini, sehingga seorang ulama dari Amerika kata kehebatan khinzir ini segala yang muncul dari khinzir. Itu sebabnya perlu tak kita berhati-hati dari sudut pemakanan, karena bila ada campuran itu jadi haram. Sehingga ada istilah you are what you eat. Kau akan jadi sebagaimana yang kau makan. Dulu kan kita selalu sebut you are what you think. Kita tak boleh buruk sangka pada Allah. Kita akan jadi buruk. Tetapi satu istilah yang Ustaz juga baru dengar setelah dijelaskan tentang segala-galanya itu memang akan jadi istimewa bila dicampur bahan yang berasal dari babi. Kosmetiknya ke, makanannya ke, ininya ke, ini ke, segala-galanya. Jadi kita perlu berhati-hati tak dari sudut makan. Apalagi Nabi bersabda, tolong ikuti, kullu lahmin nabata minal haram fannaru awla bihi. Setiap daging yang tumbuh hasil dari pemakanan yang haram, nerakalah tempatnya yang lebih utama. Hati-hati. Itu sebabnya kita Malaysia, kalau Ustaz tak salah lah, termasuk satu negara yang cukup hebat dalam sudut halal-halal ni. Betul tak? Halal kita ni katanya yang terhebat di dunia. Dia punya Malaysia adalah benchmark bagi negara lain. best. Masya Allah. Nombor 1. Betul. Ni orang JAKIM tahulah ni. Endorsement, Ustaz. Endorsement. Cantik, ya. Ada apa-apa lagi? Kalau jiran kita bagi kita makanan-makanan yang meragukan ke? Maruku. Dekat raya ya. Ada masalah ke Maruku? Ustaz tak begitu faham. Itu makanan orang India kan? Maruku ke makanan tradisional dia? Ingredient dia okey, Ustaz. Ada Maruku tu. Dia begini. Masalah makanan ini, dia bab muamalat. Dia tak sama dengan bab ibadat. Ibadat ini hukum asalnya haram, kecuali apa yang disuruh. Tolong ikuti al-aslu fil ibadah haramun illa ma amarahallahu bihi. Asal usul ibadat semuanya haram. Betul tak? Haram tak boleh kecuali apabila apa yang Rasul suruh. Salatlah duha, salatlah qabliyah, ba'diyah, salatlah tahajud, witir, salatlah. Jangan kita buat reka-reka. Ada salat sempena Rabiul Awal, Maulidir Rasul, ada sempena puasa Maulidir Rasul, ada sempena puasa tak boleh. Segala-gala yang tak disuruh tak boleh. Berbeza dengan macam siang dan malam dengan muamalat. Tolong ikuti al-aslu fil muamalah mubahun illa ma harramahallah wa rasuluh. Segala usul muamalat adalah boleh, Allah haramkan. Termasuk tak pemakanan, itu muamalat. Semuanya boleh kecuali bila haram. Okey, berbalik kepada maruku. Itu makanan asalnya boleh kecuali jika kita tahu dia ada campur benda-benda haram, baru jadi haram. Kalau kita tak tahu, kita abai je, kita boleh je makan. Ya. Kalau kita tak tahu, kita boleh makan. Baca bismillah.
Begitu kata Nabi. Begitu juga ditulis oleh Pak Hamka dalam kitab tafsirnya, Tafsir Al-Azhar. Kalau kamu, itu sebabnya barangkali kita orang-orang Melayu agak sedikit berbeza dengan orang-orang Arab. Orang-orang Arab pergi mana-mana saja dia makan saja, dengan alasan dia tak tahu. Dia tak check Ustaz. Itulah dia. Kita kan selalu ingin memastikan dulu halal tak ni. Di luar negara kan Ustaz. Ya, Jadi kita tengok dia sayur, asasnya halal, kita makan. makan saja. Jangan berandaikan dia goreng dengan minyak babi daun kan. Boleh. Ya, jangan kita andaikan dia goreng dengan minyak babi. Tapi kalau daging, yes. Kalau daging jangan makan. Kalau ikan boleh tak? Ikan perlu sembelih tak? Ustaz pernah cerita, Ustaz pernah jumpa waktu belajar di Arab Saudi di satu mall. Nak belilah ikan sardin. Tertulis mazbuha ala tariqatil Islam. Ikan sardin ini sudah disembelih ikut cara Islam. Sekali tengok orangnya dari Jepun. Masuk dari Jepun. Nampak bahlulnya. Ikan ikan tak perlu Nak beli daripada hari tu. ya. Sebab kata Nabi, laut itu bersih airnya dan bangkainya. Bangkai binatang laut kan ikan, dia boleh dimakan. Halal bangkainya, bersih airnya. Air laut boleh tak beruduk? Jika kita nampak ada ikan terapung sudah mati, boleh tak kita ambil dan kita makan? Boleh tak? Sebab dia tak perlu disembelih. Yang perlu sembelih ini binatang, ya, kambing, ayam dan sebagainya. Oleh sebab itu, sekedar nak makan di mana-mana di negara-negara luar yang bukan beragama Islam, sekedar makan roti, makan apa saja boleh. Cuma kalau yang daging, barangkali kita kena berhati-hatilah. Kenapa Ustaz kita mazhab tak boleh makan kerang, udang? Kenapa tak? Apa tak boleh? Macam saya Kristian. Macam saya macam orang India kan. Oh, Muhammad juga yang mengatakan wallah, Ustaz tak tahu. kawan saya bagi dia kerang, dia cakap dia Muslim tak makan. Ya. Kawan saya tengok dia, saya Muslim juga, kawan saya juga. Okey, sekarang dah jam 11. Mungkin kita ada walimah yang kita akan hadiri. Cuma Ustaz ingin maklumkan pada jemaah, Ustaz ada buku terbaru, baru semalam selesai dicetak, Himpunan Doa Jenazah. Selama ini doa jenazah kan hanya 1-2 saja. Tapi ini ada lebih kurang 70 muka surat. Banyak yang kita boleh baca doa untuk orang yang sudah mati. Ada, cuma istimewanya buku ini barangkali kalau kita hendak doa untuk orang lelaki, ada bacaannya. Kemudian Ustaz buat dalam kurungan itu bila untuk wanita. Kemudian ada doa juga untuk anak. Jadi bolehlah dimanfaatkan. Ustaz kebetulan ada bawa, boleh dapatkan di kereta kalau ada yang ingin. Oh ya, okey. Harganya RM7. Okey, kita tutup dulu. Mungkin Datuk mau umumkan sedikit ya tak? Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.